Los Mossos de Escuadra han detenido a una de las personas que continúan acampadas en la plaza de la Universidad, en Barcelona. Aseguran que pesaba sobre él un requerimiento judicial. Además han retirado más de 30 vallas y un lavabo portátil. Una empresa de construcción había denunciado la desaparición de material de obra de este tipo. El grupo permanece acampado desde el pasado 30 de octubre. Desde la Guardia Urbana aseguran que se sienten atados de manos por parte del Ayuntamiento de Ada Colau. Lo que nos crea esto es una desazón, es una incomprensión, una frustración policial, porque no estamos haciendo lo que deberíamos de hacer.